Radio Q'eqchi' li naxk'e xsahil sa' laach'ool rajlal kutan rik'in xseeraq'inkil raatin li Qaawa' Yos. Xb'aan naq li raatin li Yos yo'yo ut q'axal nim xwankil, chanchan jun ch'iich' ka'pak'al xq'esnal, rik'in li xnimal xwankil, li raatin li Yos nawulak toj sa' xchamal li qaanm ut naxk'utb'esi chiqu chanru li qana'leb' ut chanru li qak'a'uxl. Jo'kan naq chek'ehaq leech'ool chi rab'inkil li chaab'il na'leb' li naxq'axtesi eere lee Radio Q'eqchi' li nak'anjelak sa' li ch'ina'usil tenamit Fray Bartolomé de las Casas.